Ah, nyan droe seuôt nyan. Droe seuôt. Kla prip batat aneuk miet jinoe pakon, salah ureuëng syik hana lé geuamai hadis Rasulullah. "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntutlah ilmu dari ayunan hingga ke liang la. Mulai lam ayôn kon, neukalon ureuëng jameun kiban jeumot geupraktek aneuk. Beujameun gohlom na ayôn culok cok, ayôn listrik. Geucok taloe, geusawak bak bara, geupeutreun, geuikat di jakrong, kon hai tem teuhah, geukoh pucôk meuria, geuculok. Geumat, "La ilaha illallah." Teungeut baga boh até mang, teungeut laju di dalam ayôn, poma seumabon neurah ija. Mak jameun. Uroe nyoe na lom mak meuratéb ngon aneuk? Hana lé. Pakon lôn peugah hana lé? Nanggroe ka canggih, nanggroe ka hayeue, barô jih pakèk per, meunyoe tanyot-nyot barô meunyot. Uroe nyoe pakèk listrik, tinggai culok cok, ayôn imeunyot-nyot keudroe. Uroe nyoe nanggroe ka canggih, mak, hidup di negeri zaman now. Nanggroe ka canggih uroe nyoe, jak magun hana payah lé rak lawok peuduek kompor, culok cok pakèk kosmos, jak péh alat culok cok, atagun ie dispenser culok cok, gosokan culok cok, jak éh culok cok. Hana habéh peugah meukarat jih ie. Ata mi aba tikhan-khan dikakan buet. Serba canggih uroe nyoe. Nyoe jameun pakèk ayôn, tapi beuneuteupeu mak, seumaken canggih nanggroe, seumaken hebat nanggroe, rasa erat kasih sayang deungon lakoe seumaken jareueng. Jameun mak lakoe jameun ho nyang geujak geupajoh bu teutap di rumoh. Na neusadari mak? Mak na mak? Bak ureuëng jameun ada nyang mungken awak inoe. Jameun lakoe han geupajoh bu i luwa teutap di rumoh. Neu peurumoh jameun memang ureuëng jameun hi sagai hana sama lagée mak-mak lawét nyoe. Ureuëng jameun dua boh sinyak nyan ka hana unoe peugah lé. Lagée tronton beureutoh ban. Uroe nyoe peuet boh aneuk ka, oh ku, teuta eu meukeue sang-sang Syahrini. Teuta jak toh ka Syahrono. Nyan mak meutuwah jameun, nyoe lôn peugah ata jameun siat jeuet. Lôn janji poh 2 woe kan. Oh, tinggai droen ka woe lôn. Mak meutuwah ureuëng jameun geubeudoh éh suboh. Lheueh geuseumbayang suboh ho geujak, geujak bak dapu ka nyoe geujak tagun ie. Meunyoe uroe nyoe trok bak dapu, thip, psh, udeb gas. Jameun na udeb gas. Geujak bak dapu, tum su, peue su, peureudée trieng geulhö. Geupeudeb, geuculok lam apui, geucok karet, geupeudeb. Dikala apui hana gét hu, peue geupeugét? Ah, geupruh ka? Watée geupruh muka geuh. Ka lam dapu. Babah cincu leubo teusuet. Angku. Nyang ka jeuet hi muka na moe saoh. Nyang ka jeuet lheueh masak ie kupi, cawoe jép-jép ie kupi ngon ayah aneuk miet, beudôh jak u blang. Trok keudeh u blang, mak ceumatok saboh sagoe saho, ayah catok, peurumoh lhö-lhö. Mayah si ceumatok rotok bu keuh. Alheuh nyan, cat uroe, beudôh jak woe sama-sama. Trok u rumoh, ayah geusantai keu rumoh, peurumoh geujak magun. Nak bagah masak geucok boh iték geupeuleumak. Geucang capli geuku u, watée geuneuk peuduek u cong beulangong ka tuwoe geuramah santan. Beudôh ramah santan, nyan jaroe-jaroe woe i blang bunoe. Ideh i blang na geukruk-kruk tanoh nyan ramah santan. Teungoh geuramah-ramah santan gatai ulée ya. Garo. Watée geugaro santan nyang na bak ujong neujaroe, iseutôt singkée blup lam kanot. Geukheun lé lakoe jameun, "Meunyoe peurumoh lôn magun payah lieh singkée ya." Kiban han talieh si ié singkée lé. Neutagun bu siuroe simalam lhée goe, neuramah breueh peue hana. Neuramah, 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 watée ludo neucok ukoran bak aneuk jaroe teungoh, nyoe peue kon? Cuari hana jaroe barô culok bosoh. Aneuk jaroe teungoh keu ukoran blup neutarek meutép ié saboh ditép ho rhot lam breueh. Siuroe simalam lhée goe neuramah-ramah breueh. Ikamoe agam lhée goe meupajoh bu ié rhah jaroe droeneuh. Uroe nyoe magun ngon yong ma sekali masak 4 hari theun. Nyang keujeuet teukaru uroe nyoe brat teuingat keu yong ma keudroe na. Meunyoe meunan mak meutuwah, sang mangat taudeb awai. Gosokan jameun eu bak tageumosok dan tapreh lé arang. Tahapit-hapit lé. Tiga tahapit teuhah gosokan blum arang lam krueng. Ayah hana lé arang, ayah hanjeuet lé keu geumusok. Peue hék keu that ka culok yub asoe. Oke lah meunyoe peurumoh teumbon. Teuh geunyot-nyot, geunyot-nyot, hi meugosok, mam meunyoe peurumoh peujeuet lagèe triplek. Nyang keujeuet, he para suami, anda berbahagia dapat istri yang gede-gede. Ma'asyiral muslimin, pendengar dakwah yang ulôn tuan muliakan. Woe lom bak that haba geutanyoe meunoe. Meunyoe meunan tanyoe buktikan cinta keu Nabi, buktikan sayang keu Rasulullah. Meunyoe meunan meuseulaweuet tiek sinyak lam ayôn, baca sejarah Nabi. Ya Rasulullah, ya Habiballah Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah. Aminah bunda Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah. Aminah bunda ya Rasulullah. Nyoe mak, bèk lalè hana mampu sapu, hana mampu urusan. Lheueh na sinyak, beudôh linto jak u Malaya. Alèh nyan sinyak ka meukeurôi péng hana kirém-kirém, hidup mamak jadi galau. Cok sinyak tiek lam ayôn, sambil lam geutiek peue geukheun nan teupeu. Lôn na lôn deungoe ureueng pesantren. Na lôn jak, awak gampông lôn keunan meukawen keunoe saboh jurông nyan na. Hai, tinggai Banda Aceh Iskandar putéh-putéh nyan na. Na keunan jurông nyan lé jurông, anu teumpat lé bila pah. Cok sinyak tiek lam ayôn, kana udép ulèe hana paih, blum lam ayôn. Mamak ka galau aneuk eu. Payah manoe ie mata. Tingat keu ayah ka u Malaya. Lom. Ata ka leupah daripada ba. Tubi-tubi meutubi, cinta mamak meusuwe, reunyoh dalam até. Mamak ayah tipèe, sampoe rab seudeh, memang ayah gata lagèe asèe. Lakèe meu'ah. Ureueng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Woe lom bak that, meunyoe meunan mak, mulai malam nyoe mak, tatung keumbali ata awai mak, tapeuratéb sinyak, tapeuduli rukon seumayang bak sinyak. Rukon seumayang lhèe blaih. Peurtama wujud. Nampak sakét? Rukon seumayang lhèe blaih boh, pasoe sinyak lam seumayang kheun rukon seumayang. Peurtama niet, dua beurdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 asé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem. 13 teuma teureutib beuna. Bèk tuwoe, cok 13 boh nyan, upload lam Facebook. Tuléh rakyub, jangan lupa like and share. Para hadirin nyang lôn tuan muliakan, keumbali lom bak that haba geutanyoe meunoe adalah nyang peurtama nikmat cukôp rayeuk, lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gara-gara lahé Nabi nikmat, gara-gara lahé Nabi rahmat, geutuntot sunatkan bak geutanyoe untuk peugöt khanduri syukur nikmat. Nyan, tustahabbu walaimu min idhari ni'mallah. Geutuntot sunatkan bak geutanyoe untuk khanduri, peulahé rasa syukur keupada Allah. Nyang peurtama, walimatul lil maulidin nabawiyyi, peugöt khanduri untuk maulid na. Syarat peugöt maulid Nabi nyang peurtama beuikhlas. Umi na ikhlas neumulod? Beutôi? Tabuktikan inoe. Kira-kira mulod peuleueh manok gampông, peuleueh manok potong? Manok potong mak meunyoe roh manok mirah. Meunyoe hana paih-paih tagun, watèe takab mangat kab silop mirado ngon silop nyan. Nyan ka beu ikhlas nyan. Oh, teungku lôn manok gampông, manok siam lôn teungku. Nyan ni manok siam na udép ka santeuk ngon thon ren. Lusoh bibina lusoh ka. Watèe tapeuleueh manok lam uteuen, i meudawa ngon ceurapée. Pakon ceurapée han kapajoh lôn lé keu lé manok? Hai kapajoh lé, kok kreueh soe ka. ceurapée hai pajoh, tapi neuteujeuet khauri neuba keunoe. I Teungku Fadli watée geumeudike cukup seumangat geuh. Watée geupajoh manok, hai geukab lé. Nyoe watée geumeudike, uma hai pha manok raya-raya that meusa siren. Allahu li, Allahu li, Allahu li. Ni'mal wali Allah, Allah maulai, maulai. Sallu ala hadan nabi Muhammadin, sallu ala. Hukum mak igoe. Mak ureuëng syiek lôn, meunyoe mulod harus na rasa ikhlas. Gara-gara lahé Nabi nikmat, gara-gara lahé Nabi rahmat, biarkan orang lain mengatakan tak boleh maulud. Ilôn nyang hana habéh kuseumike kon nyan. Kenapa yang dipermasalahkan masalah maulid? Kenapa dipermasalahkan masalah beuet kubu, masalah teulikin, masalah jak meudoa? Happy birthday to you hana soe perbaiki meusaboh goe. Dak meudeh kiban bid'ah, happy birthday to you bid'ah, kullu bid'ah dhalalah, kullu dhalalah finnar, finnar, finnar. Ada meudeh kon nyan pakon maulud nyang hanjeuet. Tacék-cék kan hanjeuet cit kriet paléh. Meunyoe na ureuëng nyan inoe singoh beungoh ba idang saboh bungkôh jok rumoh, idang-idang ipajoh. Nyang keujeuet mak meutuwah meuseuen na gob hana mulod, ka keumoe na keudeh droen mulod laju. Pakon? Karena tanyoe cinta kena kita sama-sama suka. Le lagu Meulayu. Hana habéh lôn putreun lam moto lé bai. Kita sama-sama cinta. Keu soe cinta? Ubuk geulong. Keu Nabi, biar orang lain bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Ha, keumpat kan? Ureuëng syiek lôn nyang ulôn tuan muliakan. Khauri nikmat yang pertama adalah putra na kheueh khanduri syukur nikmat lahé na. Yang kedua, walimatul indal aqiqatil maulud. Peugét khanduri sie akikah watée lahé aneuëk. Lahé aneuëk nyoe nikmat peue kon? Hék ka tapreh-preh mak kamoe thon-thon, i kamoe ya agam i karab malée saré rumoh, sinyak hana na. Watée meujak u keudè lôn putôh abéh babôh iték ijo gob. Pineung nyen, pineung nyen pajoh, ukheue-ukheue pineung nyen geupajoh. Geuteumeung kirée hana geupeuséng-peuséng, muboh-boh geuab kirée. Deumi nak na keuturonan, teuma watée na keuturonan nyoe nikmat peue kon mak? Apalah mak sidroe aneuk agam cuma dua boh kaméng tarok lah habéh péng 4 juta. Saboh aneuk inong saboh kaméng 2 juta. Hana teuingat teuma sinyak kamoe thon hana, tajak mubat keudeh u Peneng puluhan juta habéh. Saboh minggu habéh péng 6 juta tamita ubat keu na sinyak. Tapi tanyoe nyang mudah na sinyak geubri lé Allah, syukur nikmat lahé sinyak. Meunan kheueh peugét khanduri syukur nikmat sie aki geusunatkan bak uroe tujoh uroe lahé aneuk miet. Ya agam dua boh kaméng, nyang inong saboh kaméng. Alheuh nyan geusunatkan azan. Azan pinyueng uneuen, kamat pinyueng wie. Bak po geuyue azan, bak lakoe, jok keu lakoe meuazan hanjeuet. Plok lahé sinyak. Poh 8 lahé pudek honda jak bak abi deh, Salotong. Abi, abi, peue ku? Lôn sinyak ka lahé. Alah na seuôt abi, peurusan manök kah ngon lôn. Alah na keu meunan. Abi langkah keudeh u rumoh siat neujak azan, beudôh abi geukubah catok-catok, rencana keuneuk jak u blang. Geukubah catok-catok abi beudôh geujak u rumoh droeneuh. Lheueh geuazan-azan geujok sinyak keu droeneuh. Neudong di sampéng abi, "Teurimong geunaséh that-that abi. Mudah-mudahan sinyak lôn beulagée droeneuh. Lôn hana pat lôn peugah teurimong geunaséh abi. Allah nyang balah." Allah nyang balah. Adak geujak u blang, lheueh geupeugah ateueng-ateueng blang ubena, jak u rumoh tanyoe, Allah nyang balah. Kiamat donya Teungku. Maté Teungku. Ha udeb Teungku lagée nyan, keumah keuh. Allah nyang balah. Adak meudeh ka hana le that, meunan meusipoh ibée ka jeuet. Kana keumiet honda nyan, meusipoh ibée, meusibée tan. Tapi hana inoe. Ha, ilôn yakin lôn gampông nyoe, insya Allah, keu Teungku gab-gab seudeukah. Ha. Ha, enteuk daeu. Ai, bék neucok keu até haba kacok uroe. Nyoe lôn peugah terus terang, pendengar radio geudeungoe mak lôn, lôn beudôh pat di Ulim, gampông di Pawa, lôn keuluwarga Ulim, lôn jak keunoe hana meuteuseureh lam até keu seudeukah meulimong. Hana lôn pike keu seudeukah meulimong. Pakon hana lôn pike, kali pike panitia, peue pike lôn. Boh ka kon nyan peureulée peugah. Oh, lom bak sot. Tapeumulia ureuëng jok nyang gét azan keu aneuk soe, a? Ayah, peurumoh meusab-sab até geudong lakoe sampéng paih lahé sinyak geubalot lé bidan, geucok lé ayah geulak geuazan peulom nyan aneuk phon. Ya Allah, di peurumoh hantom ideungoe su lakoe, nyan barô ideungoe, meunoe kon ban hai, ha, ha, meuha-meuha hai. Geucok aneuk geuazan lé lakoe geupeuduek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakoe nyang azan mak cukôp leupie até, peurumoh geusu, "Ya Allah, berarti lôn han salah piléh, ya Allah. Gata nyan nyang kudamba-dambakan 10 tahun silam, kini kudapatkan, ya Allah." Lheueh na azan neujok sinyak, "Suamiku, I love you." Muah. Pakon? Lakoe saleh. Lakoe tanyoe na lagée nyan. Si hantom meungazan pih. Meunyoe lakoe hantom geuazan, bék neuyue azan. Takot-takot watée rayeuk aneuk tanyong, "Pakon klo sinyak lôn?" Hantom geuazan langsong geupeuduek bak geulinyueng aneuk miet, putôh radang geulinyueng, klo dari rayeuk. Peugah lé aneuk lôn cacat hai, buet lakoe aneuk cacat. Nyoe ho para linto-linto barô. Nyang muda-muda klo-klo bangai keu bancara azan beujeuet. Do aneuk ho aneuk inong keuneuk dara-dara, bék pajoh lagak mantong, tanyong jeuet keu agama peue han. Beuseu cok sidroe agam, "Dek, pat tinggai, Dek?" "Kampung Siren." "Lôn, Dek, watée kah jak kuliah, nyan dek u kah ba Honda, ilôn hana kutong peugah aju. Watée kah kajak, ai teuma kutong peugah, peugah man. Watée kah kajak ikeue lôn, Dek, jantong lôn." Nyan ban ukuran, Dek. Izinkan diriku hadir sebagai imam dalam hidupmu. Bak lakée jeuet keu imam, teuh lheueh meukawen tantong dai imum sigoe. Nyan tanyong lé, "Bang, jeuet droeneuh galak keu lôn, Bang? Lôn lemparkan satu pertanyaan." Ci kheun dikeue 50 that. Keumah bahan. Oh, lewat. Nabi teupeue aneuk. Peue kitab Bajuri jeuet nyoe? Nok keu that padub boh nyan teuntèe ulèe. Ikah dek keu polisi ko. Kon, meunyoe nyan jeuet kuteurimong, meunyoe han nyan jeuet, meunyoe han jeuet na nyan, jak lé asèe keudeh. Na aneuk inong lagèe nyan, inoe jeuet nyoe rot kupi péng nyoe. Aneh na. Tai-eu agam hi ganteng siang nyan, teusuet mata lagèe filem Popeye jameun blub na. Peulom agam ijak ngon Honda jih, Honda raya jih. Oh, Warrior? Ah, Warrior. Ideh keudeh lé mutu ka karu. Tet, tet. Tahu mai kali Honda go. Ah, tapi ka mai nyoe, mai deh, sama ti ka mai nyoe. Ureueng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Yang kedua adalah si akikah keu aneuk. Yang keulhèe putra, walimatul indal aqdin nikah. Nyan, siap peugöt walimah, khauri walimah, lheueh peugöt acara resepsi pernikahan. Lheueh meunikah aneuk ba u kantô kawakét, woe keunoe u rumoh dara barô, puwoe linto-linto barô, puwoe rombongan linto barô, kupeue adalah untuk khanduri syukur nikmat, tah nikmat. Aneuk teuka meukawen kana linto, hana lé maté bèe. Oh, ya ureueng nyoe kheun ma. Hana lé maté bèe, hana lé soe rayueng keunoe, hana lé soe rayueng keudeh. Nyoe lawét nyoe tiep uroe tuha ni rayueng, jak pajoh bakso beureugelé. Jak pajoh bakso goyang lidah. Uroe teuk bakso goyang pinggul. Beudôh jak pajoh bakso, woe jak pajoh bakso ayang. Pipi kiri, pipi kanan. Inoe sigoe, inoe sigoe. Nyang lucu, meunyoe gohlom jeuet keu peurumoh, gohlom jeuet keu lakoe, tuwah wie uneun. Watèe ka jeuet keu peurumoh, ruek meukeuroi tan soe tuwah. Watèe ka jeuet lagèe nyoe, geuwoe keu tuwah sigoe-goe. Nyoe ka tuha, ka tuha meukeuroi, teuma ruek tan soe tuwah-tuwah. Meunyoe baroe jih tuwah bai likot Honda ka lagèe surèe keumong. Nyoe watèe ka jeuet keu peurumoh, ba aju. Peh nak kreueh. Nyoe hai. Uroe nyoe pulan dek, pulan, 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 pulen, pulen, pulan. Psh, dah peuduek tu. Wah, lam maksud ureueng syik lôn nyoe lhèe boh khanduri syukur nikmat. Wah, mak maksud nikmat yang pertama adalah lahé Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mak neubri umu lé Allah 63 thon. Nabi wafeuet neuwoe bak Allah umu 40 thon neuangkat meunjadi rasul. 13 thon Nabi neudakwah di Meukah, 10 thon Nabi neudakwah di Madinah. Leubeh kureueng, kureueng leubeh 23 thon dakwah Rasulul, 20 thon dakwah jihar. Terang-terang, 3 thon dakwah tersembunyi. Muphom mak dakwah tersembunyi? Muphom? Geujak Nabi rumoh keu rumoh, geuthok-thok, geuthok-thok, geuthok-thok pintoe rumoh. Wahai masyarakat lôn, agama nyang beunar agama Islam. Tuhan nyang beunar bukan berhala Lata wal Uzza, tapi Tuhan nyang beunar adalah Allah Jalla Jalaluh. Nyoe mak, 3 thon Nabi geujak geuthok-thok pintoe, geuthok-thok pintoe, geujak sampaikan agama. Uroe nyoe kon hana mak ilôn putu, kai meulayi lom. Nyang keujeuet meunyoe gohlom teungeut aneuk miet sapoh ada buet. Uroe nyoe mak kon hana lé mak teungku geujak thok-thok pintoe rumoh geujak dakwah, hana kah? Hana kah? Na sigoe-goe sagai. Kon teungku thok, hana meuteutho pih. Poh-poh 2 malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Padum droe rumoh? Hai, na meulimong droe. Merdu. Bèk tuwoe. Nyan na, ada inoe pih na kan? Péng neucok, neutôb nyang bèk. Bèk sampai gara-gara politik tamong neuraka, neucupo. Rasyi wal murtasyi finnar. Ureueng sogok, teurimong sogok, asoe neuraka. Neupiléh jih gara-gara ibi péng keu droeneuh. Meunyo hana neubi péng, hana neupiléh, sama dengan droeneuh rasyi wal murtasyi finnar. Ilôn nyang hana habéh kuseumiké kan nyan, itanyoe manusia geubri akai lé Allah, tateupeue apui nyan seuuem, keupeue geubloh lam apui. Keunal leumo? Lembu keunal? Singoh beungoh neupeuhu apui nan beurea. Neuparoh di leumo deh. Paroh, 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 paroh. Trok ikeue apui, leumo icén lam apui, pui gisa. Sigoe teuk lah hana lalu mah. Icén lam apui, pui gisa. Leumo na akai. Leumo hana akai, hana ibloh lam apui. Ikèe han ék kèe, ureueng na akai geubloe apui. Soe göt ureueng ngon leumo? Ah, nyang kheun, lôn kheun. Uroe nyoe sogok ka umum bala, Teungku. Pak polisi hana lewat, sogok. Nyan panyang simeter 60, peureulèe simeter 70. Geumita cara 10 senti geutumpok péng beutôi. Nak simeter 70. Pak PNS lagèe abah nyan cit, peubloe lampôh-lampôh, peugöt péng, bagi péng, mita péng, sogok wal sogok, asoe neuraka. Kulang sigoe teuk, rasyi wal murtasyi finnar. Sogok, teurimong sogok, asoe neuraka, hai pungo paléh. Icah, oke. Deungoe dah. Jeuet model nyan. Hai peue han jeuet meuinan duek nyang pép-pép droe keumbang. Ureueng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Penonton saboh teuk bang. Ha, ka dua aku. Facebook. Ha, ka empat. Oh, lam batat. Ureueng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan, lheueh Nabi neujak dakwah u Madinah 10 thon. Di akhé-akhé dakwah Rasulullah, treun instruksi lewat satu ayat menyatakan peperangan dihentikan. Treunlah ayat nyang keuseuneuh. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati, wa raditu lakumul Islama dina." Pada hari ini agama disempurnakan, nikmat diberikan, Allah ridha Islam sebagai agama. Nabi neupeusapat ubena para sahabat, neusampaikan bak sahabat, "Wahai sahabat lôn, agama ka sempurna, nikmat geujok lé Allah, Allah ka ridha neuh agama geutanyoe sibagoe agama." Ubena para sahabat teuceungang, "Peue maksud, ya Rasulullah? Hana payah lé muprang tanyoe, hai sahabat lôn. Agama ka meumuncak, agama ka jaya, heuntikan peuperangan. Cok pideueng kubah bak saboh teumpat. Cok tungkat kubah bak saboh teumpat, cok kuda ikat bak saboh teumpat, hana payah lé muprang, prang ka seuleusoe, tanyoe Islam ka jaya. Ubena para sahabat meurasa geumbira, ubena para sahabat meurasa seunang. Pakon han seunang? Ka seuleusoe daripada ureuëng nyoe mak masa tamtum budé na teuingat mantong? Na meuri rhot jantong na. Lôn tanyong bak droeneuh mak. Lheueh teken peurdamaian MoU Helsinki 2005 buleuen 5, neuteupeue Aceh ka damé ngon GAM ngon RI, seunang neupeue han? Pakon han seunang? Gara-gara lé geutanyoe hana lé udeb lam tamtum aneuëk beu. Soe galak neumeuudeb uroe nyoe mak ngon masa karu? Galak uloe. Soe le neumeuratéb masa karu ngon jinoe? Masa karu ratéb bak bah na gadôh-gadôh neujak keunan ujiem-ujiem u Langgien, thum. Tajak di u Lancôk, thum. Tajak keunan u Paru. Ibalah lé awak meunasah, apa? Meunasah siren, tisnyau. Nyan mak tisnyau budé rakitan. Timbak na maneuek tan. Budé ié pajan maneuek. Taré ureuëng meuratéb, mak Allah, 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 ka karu lom Allah. Teungku imum geubaca doa geuklik. Ya Allah. Neubri, ya Allah, beureukat Yasin nyang lôn baca, ya Allah. Ya Allah, neubri, ya Allah, bèk karu lé Aceh, ya Allah. Ya Allah, neubri, ya Allah, ilôn butu bèk lé tamtum, ya Allah. Itu ku imum kan ié mata ié idong teujoh. Nyan ban serius, uroe nyoe na geuklik lom. Meupat-pat gampông mak deungoe ku imum baca doa mutah deuh. Hana meuteupeu pih kheun. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wa neralgin ujong. Hana teupeu. Nak meudeh keu meudoa pakon han beugöt aju. Geulieng jaroe beugöt. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka taubata wa dawamaha, wa na'udzubika minal ma'siyati wa asbabiha. Na galak doa na baca lagèe nyan deungoe? Meunyoe galak, bèk woe, preh teuleueng treuk. Baca panyang treuk. Ureueng syiek lôn nyang ulôn tuan muliakan. Woe lom bak sot, kuboh rot keunan. Beungèh Teungku Imum keu lôn tu. Nyan mak meutuwah, ubena para sahabat meurasa geumbira, ubena para sahabat meurasa seunang. Akan teutapi, na sidroe sahabat nyang umu leubeh tuha lam kawan, pikeran leubeh jenius, itulah Saidina Abu Bakar. Nyang keujeuet ho aneuk muda, tacok iktibar bak keujadian nyoe. Memang sabe-sabe muda teukompak, tapi tueng peutuwah bak ureueng tuha. Peumikiran nyang na ureueng tuha leubeh hayeue peungalaman gobnyan daripada tanyoe. Meunan keuh Abu Bakar, geuplueng Abu Bakar dari rumoh Rasulullah, ho u rumoh droeneuh neuwoe. Trok keudeh Abu Bakar neuklik meu-ôt-ôt, neuklik musok-musok. Geudeungoe suara tangisan Abu Bakar oleh sahabat-sahabat nyang laén. Bak watée nyan, neuplueng sahabat mandum nyan keudeh bak rumoh Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar," Ngasek bu keuh? Nyan meunyoe beureutoh sigoe teuk teukeujot lôn keunan kugrôp. Ha, pendengar radio lakée meu'ah. Ha, kah. Ureueng syiek lôn maka geutanyong bak Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, pakon neuklik, padahai nyoe saboh haba geumbira keupada geutanyoe, saboh haba nyang hana payah lé. Alèh nyan Islam ka jaya, Islam ka meumuncak. Pakon neujak klik lé droeneuh Abu Bakar?" Geuseuôt mak lé Abu Bakar deungon beulinang air mata, "Wahai sahabat banmandum, lewat ayat nyang treun lewat Jibril keu Rasulullah, teusimpan dua boh rahasia lam beunak baten lôn, nyang membuat diri lôn keutakutan, nyang membuat diri lôn meunangis." Watée ban geupeugöt, kon hana soe peugah sapeue. Bum lheueh, langsong na soe komen, "Hai panitia, meunyoe tameh bék neucét warna ijo nyan, hi seupôt that."